Monit atum pirthe athak kedo-an atum ta kaprek kaprek adhorom kekroi atum do-o. Lasonsi Phre niphai 28 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Hanboka Sarthe Teron arong along Lokhi Puja mate Lokhi aphan karchopon. Bangso Lokhi Puja mate Lokhi karchopon along kachepahemphupon lake Hemphi Tado Teronpi, Hemphu Roben Hanse, Mondir Committee President Chandra Hanse, Secretary Ramesh Killing, Advisor Robinson Killing, Treasurer Dhoni Teron, Mohila Committee President Neharika Ronghangpi, Secretary Renuka Teronpi, Treasurer Rojina Lekthepi alanglitumsi labangso Lokhi Mondir chepahemphuponlo. Lapen bangso mondir along heloving heloving atum ta vang. Lake Balipathar, Chokihola, Diring, Dalamara, Arlong Chuhu pen anta labangso mondir an adap porphai 7 ra achitim apor pen arni kangsam porphai 4 ra achitim apor an ardom ardi ponsi hem pen sang chevan labangso asang pherem ponpo anlote hem cheponpo an pen ke klimsomar atum arnam alun ta lunpon. Lapen ladak nangkedun atum an saki chethorponsi arnam along ahirjume chohangpon anlote ningkan kangthim ta cholong junlongpo pusi rat pen pherangke athengno ningje rinti. La je chuneng pen peneng abang asap prekchet athema amuluk abang peneng ongchet. Lasi ening karong abirta abang lalo. Chuneng pen mate peneng abang amuluk ongchet. Ladak pen kevang kejoi van mane labangso pirthe adang Lokhimi mate Pi Lokhi pu pini arni jitu kepalon mate katalon laso abangke ilitum Pi Lokhi amaro alongsi kadokave chongduk chongdi nangpo, ansi ilitum menu mekan ta long. Men Basapi Singnarpi. Taradong angjok Hotse arong pen. Neli arnam akam si kevang lapen ning arongpik, kadokave rat kachetong anta ining cheparong, ning chengsampik an. Lasi aphrangsi angkangpi Duarbagori Deithor thana angkang along kedo Hanboka Sarthe Teron arong along labangso Epi Lokhimi amaro labangso pini asengkanvang ason ketalon mate kero karcho menu mekan kachohang arni nanglesi pini labangso asengkan setame puthot ilitum heloving heloving arong arup ariso ejang mate pi aphurun po aphurun sorkari sorkaman kethe keding labangso amaro along chetongsi pini setame menu mekan kehang labangso asai ilitum dengponlo. News report, Karbi Anglong Live.